Na sve ovo kažuvanje mora čovek da dodade ušte nešto, toliko karakteristično ne samo za ovoj kraj, preubavata ženska nosija. Drenčani velat deka nivnate na ljubava od cite, osobeno vo vezot, eden od najstarite narodni tvoreštva sozdadeni od ženskata raka. I navistina, to se odlikuva so harmonični i ubavi formi, so bogati motivi zemeni od prirodata i stilizirano preneseni na košulata, na sajata, na šamijata. Harmonijata na bojite i na ornamentite na golem umetničko ravnište. Za našata žena ocelo, vezenje to bilo jedno od najsakanite raboti. Bilo sramota za semejstvo to ako mladata ne umejela ubavo da veze. I ispel narodot, šaraj paraj, Bojano, dejna šaraj, noke paraj. Vo vezot, vo tije neprespijeni denonokija, je vtkajena radostana devojkata, sreketa, ljubovta, silata, no i makata i tagata. Vonego take gi naveze svojot mladeški zanes i soništa, svojata vera i spomeni, i ke zapeje. Daj mi Bože gergef od biljura, daj mi Bože igla od merđana, da naveza smiljago jorgana, da pokrijem sebe i junaka, da si vidam junak kako spije.